De Pierre Hippert, hie war wierklech deen éischten, deen zu Lëtzebuerg eppes fir d'Uni a fir d'Fuerschung op där dotener, op deem doten Niveau och gemaach huet. Es war von Anfang an klar, dass so ein Fundraising oder eine Beziehung zu jemandem, der die Universität unterstützen wollte, langfristig angelegt sein sollte. Und das ging auch direkt aus den Diskussionen mit Herrn Hippert hervor. Er wollte was tun für Luxemburg. Und das war zum richtigen Zeitpunkt die, die richtige Initiative. Muss ëm 2008 gewiescht sinn, ech war just Doyen ginn. Dunn huet e mer gesot gehat, en wëll gär eppes opbauen, fir d'Doktoranden e bëssen ze ënnerstützen, op Kongresser ze goen, Course matzemaachen. Du si mer du bëssen an déi Richtung do evoluéiert. So eventually the idea of the PhD Student Award was born, which Mister Hippert then awarded for the first time in 2011. This was the starting point of the great support program between the Fondation du Pélican de Mie and Pierre Hippert Faber and the University of Luxembourg. Up to this date, this program has already supported successfully 37 students during their doctoral education. Zum Beispiel hatte ich die Möglichkeit, zwei Wochen nach Japan zu fliegen, um dort eine bestimmte Färbetechnik zu lernen. Außerdem konnte ich noch an verschiedenen Weiterbildungen, zum Beispiel an der Stanford University und in Berlin ähm, teilnehmen. We used to go at least once a year, I think, to a cafe next to his house where he would ask how was the Pelican grant going, uh, me and, and the other grantees. And uh, he was he was always enthusiastic about empowering like the research or the young researchers in Luxembourg. Wou ech déi éischt Kéier den Här Hippert kennegeléiert hunn. Ech war relativ erstaunt, wéi fein an och nach generös dee Mann war, fir ons dann all déi Suen ze gi fir dass duerch d'ganz Welt reese fir Saachen ze léieren. An deen zweete Moment, deen ech och nach ëmmer an Erënnerung hunn, ass wou ech déi éischt Kéier op enger internationaler Konferenz misst presentéieren. An do war dann de ganze Stress, awer och de ganze Spaass dobäi, deen ech ouni dem Pelikan seng Suen net konnt erliewen. Er wollte was, glaube ich, Nachhaltiges fürs Land tun. Auch unter dem Aspekt gebe ich lieber kleine Beiträge für verschiedene Studenten, Doktoranden oder investiere ich doch vielleicht einen etwas höheren Betrag, aber dafür schaffe ich eine Nachhaltigkeit. Und dann kam die Überlegung, vielleicht dann auch in Postdocs äh, zu investieren, die dann für zwei oder drei Jahre doch ein etwas größeres Projekt äh, forschungsmäßig vorantreiben. Und dann haben wir ein Postdoc Award daraus vorgeschlagen und das hat er gerne aufgegriffen. Dat ass eppes, wat eppes ganz Wichtiges ass fir eng Uni, ze gesinn, dass se an där Gesellschaft, wou se täteg ass, och wierklech en Impakt huet, dass dat, wat do geschitt, do gemaach gëtt, och eng Valeur huet fir Leit dobaussen. Dee Lien ass ganz, ganz wichteg an dat huet de Pierre Hippert als Éischte wierklech hikritt. Je remercie très chaleureusement Monsieur Hippert, sa famille ainsi que toutes les personnes qui sont impliquées dans la Fondation du Pélican pour cette incroyable opportunité qu'ils m'ont offerte.